Yo, Geos, y en nombre de las tribus Bosque, Océano y Tierra, exijo que detengas tus ataques a nuestra isla. Si no, tendrás que atenerte a las consecuencias. Ah, venga, Geos, relájate un poco. Te veo muy tenso. ¡Qué tostón de tío! ¿No crees que ya es hora de que alguien con liderazgo y carácter gobierne estas tierras? Yo soy Magnion y en nombre de la tribu de fuego exijo el trono de la isla de Go.